dos, dos, tres, 4, 5, lalay lang paso, papasok paso, kaliwa, kapan, 4, gitris, 2, tambay na pira, kaliwa, tambay, paagaw, rampa na gaw, maliw ko gawat gaw lang. Maliw ko gawat gaw lang. Ligo gaw! Tuloy lang, ayan. Okay, kasi ang kaliwa. Ay, braman. Ayun rin ko, no? Ay, kasali. Sinulos labas. Suslusin labas. Ayan mo kapag balik. Ayan, sulidos labas. Harap ako, okay? Nakasisin si mo. Harap. Ayan, sulidos labas. Ayan, sulidos. Yung sini gumulong. Ulungin ko. Dos labas. Oh no. Nampay labas eh. Hindi gumulong tuloy na lang. Porto Maria. Tapos Castro. Babalik Castro. Twin Saria. Good. Babalik yun. Dito, tambay mo na. Tuloy ka. Ari, tuloy. Tuloy lang. Iloy, piso. Piso, babad.